BJP party ni road show panda, boro road show panda mansinai hasteni montri hogra Doctor Manik Saha, state JS Bipin Debbarma, tre minister Susanto Chowdhury, khe biskang 2026 ni ADC chungmari no nahai keha road show panda, khe tre party rokni sumung khe BJP party ni road show panda o borok bangya, BJP ni ADC haphang snamnai, be haphang ADC haphang kwtal snamnai hinwi imang nukmo ba imang sukplung success wngya de wngno hinwi sumung achai phio, borok bangya rally bo hinye. Ba lukurok manja mansinai bari khe tongthoklo imsaha ADC haphang swlainai biskang 2026 o chongmari o BJP no plai wngnai ADC haphang. Takbo se Tiprasa thansa hinwi chirikjak. Hingke puila jati ulo party hinmani takbo bongbo pura phirjagwi thangkha bolasa. Puila party ulo jati sing thangse bolasa tabuk. Haiya da? Ha? Tak puila party si bile bong thani o, chwng party si ma bachai lai nai, wansa bo phaidi, thuruksa bo phaidi, nini jesa saphang si phaisi de, phasi phai de, ase ayo. Amra Tipra Motha, amra Tiprasa thansa koibo. Tumra ayo, tumra Bangalirao aya Tiprasa thansa chilao. Tumare pod dibo. Tumi thuruksao aya ekhane Tiprasa thansa chilao. Tumare pod dibo. Tini goda gothi sala Tiprasa thansa hwnwi sawi u Sumonto Dehai wansa phaiwi ani Tiprajwk rokno khwtwng mothasani waisa baino khak. Bo khe swkango Tipra Mothani keha neta no Bromnang Paritosh Debbarma, bo khe tao BJP party o no join riphaikha, BJP party o no ha thangha, tokhe Motha party rokni kokno sai tongo swkang khe bo puila jati ulo party, takhe puila party ulo jati se wngsio. Party no bachirini bagwi se waisa hindi tre thuruk bosong ni joto se phaisidi hinse takle rensio. Swkang khe Tiprasa thangsa, Tiprasa se thangsa hinyo. Hinkhe je o wanjwi rok phaiwi Tiprasa thangsa hinkhe gode gothe abo gotheya hinwi sakha bung. Abo dima rokno khe o waisa rok se phaiye kutung rok bok tongo. Abo kok rok phano saha khe bung Tipra Mothani samung rokno hamyakya wngwi no tongkhe Tipra Mothano kulwi tongo, Tipra Mothani samung chaya. Abo bono BJP hai samung khe tongo.